Rally o dole dole phai bai de. Phai bai de, phai bai de. Sacrifice rally o dole dole phai bai de. Phai bai de, phai bai de. Sacrifice rally o dole dole phai bai de. Phai bai de, phai bai de. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Sir, miyani simi gram gram rally tamo bagwi khaina nangkha? Actually, chini borok rok takbo joto aware wngwi soya khu, biskai chini Tipraland, Greater Tipraland sanmungno twiwi. Obono twiwi baksa baksa rajnitik bodolni kisu neta rok village store o borok chini borok rokno confusion khaiwi rajnoitik babe borok election bwskang khe borokno belai kheno puzzling o khiklai rw. Kaje chwng tinini date o chini borok jara tak porjonto Tipraland, Greater Tipraland sanmungno twiwi kaham khe sisok ya kho. O amchai rokno chwng select khaiwi, bises khai ADC ni phataro general area o je khopjaknai, o Tiprasa amchaino chwng target rwi chwng ongkhorkha, jate Tipraland, Greater Tipraland ni parthokkono chwng borokno kaham khe bujiri mana twi. ADC ni prai borokno saimankha, hapung hatai beser basa joto jagano saimankha, haiphano tak phano chini ADC amchaio bo haino kwbangma chini borok takbo confuse o tongkhu, bises khai sal potino nwng kaisa kokno khunjuo nini cherai phano ba jekunu borokno sakha hwnkhe, omuk phona bo swkal si ba omuk phona nini baba se, omuk phona nini ama se hinwi phano sal poti nini khunju sakha hwnkhe, nwng bo haino sondeho la nangnai je obo kubui kubui da ani ama wngkha na, ba obo kubui kubui da ani bwsa wngkha na, hai diba na? Hinkhe omo hai ekta komjur jinisno naitugwi chini je ADC amchaini borok rokno Tipraland no kaham khe sio and Greater Tipraland sanmano bo kaham khe sio, aboni pore bo borokno confusion khaiwi borokno je rajnoitik babe thwng tongmani obono chwng clear khaiwi chini borokno chwng message rwna muchugo je kaham khe achuklai nogo nogo thangwi achuklaiwi chwng salaina muchugo je directly actually Tipraland tei Greater Tipraland tamo and thansa tamno hin. Omo swkno hwnkhe tinini rally bo kaham no, response kaham no, chwng nogo nogo hapkha, phungni simi joto no ongkhorlaijak, mai chalaiya kho baksa, baksa ba mai chakha, baksa ba mai ma chaya kho, omo kheno ang sak baithang bo mai chajaya kho, ongkhorwi phaikha. Hwnkhe tabuk chwng o kamini bumung to ang saimaliya. Kamini bumung tamsing kamo? Mayapuri. Mayapuri o sokphaijak. Oboni yagulo chwng biyang biyang thang sokhainai, abo chwng je general area hinwi sikang khe je lama thangma mote se chwng thanglaisinai. Hambai. Swnamnai, swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Narwknai, narwknai. Swnamnai, swnamnai. Sapong, tini chwng Sapong Matarbari amchaio rally khaimang khaimang, kami rally khaimang khaimang chwng satong satong hwnyawi, satong to besi kwrwi hai phano kolom twi phaio. Hinkhe tei chwng o jaga rally chwng khai phailaikha, him botok himang himang prochar khaimang khaimang kwbangma borok nogo hapkha. Tini chini baisong belai khe hambai ma rwo. Chini TWF ni baisong tei chini Tipra Motha ni je leader tongnai rok, borok belai khe chwngno chaitiyogwi chini bagwi chamung nungmung rok arrange khaisok tini tonglaikha. Tei boni yagulo tak horo bo chwng tabok oro ei kami rally khailainai, nogo nogo sacrifice rally. Chwng horo phano chwng jora mangna khibiya, jora chini bagwi belai khosor, jora kom. Lama kolok phiyaba jora belai kisa. Haini bagwi chwng horno phano hor hwnliya. Horo phano chwng yathek thupujak phano chwng himsinai hinwi uansugwino chwng nongkhor laijak. Chini Bir Babu song chini loge tongo tei kwbangma tongo chini leader oroni bo. Chini Bir Babu ni khuktwi kisa. Belaino hambai. Tabuk naidi, tabukni o jora 6:30, 7ta tamwi tongkha hor jora. Phiyaba anse swkang sai thangkha chini da David. Tini chwng twmani bagwi haikhe kosto khlaima tong. Tini Gamaria kamio chwng phai sok paikha o hor jorao. Haiphano chwng tabukbo chwng haikhe tongya. Gamarini borok rok chwngno aswk kwlai hamjagwi o elakani borok rok chwng bai baksa teibo rally himnani bagwi borok tiyar wngjak. Haini bagwi chwngbo omswk kosto khlai phano bwkha thonwi tongo hai se. Chini bagwi borok omswk khlaiwi khatungwi phailaimani bagwi chwng bwkha thonwi teibo rally khainani bagwi tak thangwi tongo. Chwng borokno bo paiphlaiya hambai yapharo. Tai sara Tripura ni borok rokno bo abono sana muchungo. Phaidi, mo rally sara Tripura ni chini dopha hamkrai ni rally si, mo thansa ni rally, mo sacrifice rally hwnjago. O rally no chwng paiyasak jora tei chwng khlai thangnai. Haini bagwi teibo sara Tripura o jara o rally no nugwi tongnai, Bubagra no hamjagwi tongnai, Greater Tipraland no hamjagwi tongnai, o choba o samil wngnani bagwi jotono koi haro. Hambai. Hor sal hinwi tabuk bo tamoni bagwi rally khailai tong? Chwng tini Bubagrani ideology no nahawi, Bubagrani Greater Tipraland no nahawi chwng hor sal no rally khailai tongo. Chini bathakmung kwrwi chwng hathai haphung bakhogwi no chwng Bubagrani mung no sara Tripura o no chwng pirnai. Chini 19 dopha jati chwng jotono miliwi no tabuk ek loge no chwng tabuk thansa no wnglai tongo. Tak chwng YTF rok no, YTF rok chini takhuk rok no chwng lamjak sogo chini Gamari para o Matarbari, Gamari bisingo chwng lam sogo. Chini YTF rok no chini MDC sir, Sodagar sir no tei chini David sir no, David sir Noatia tei chini mwchang David sir bwle Bir Noatia no bwswng kha bai khuk bai no lam sogo. Hambai. Aswk kok sawi no ani kok no oro no chwng press meet khainai rona rwsinai.